Jane sei vanu jom leu hen. Jane question doh chu na het la. Example khat na, meikhang tui sunsat na, pi hai tui sabai na, tui sai koi na pau pa he. Hagalai tiu chu le na. Lam khat na het ding u chu ipi ham tia ahile, achunga ipi hai i khat אם שימש לחמץ כולל המקשה, דהיינו ניקיון יסודי, הגעלה צריך לנקות הרגיל את המקשה, te het ding u chu ipi ham tia ahile. Chametz hi i khat na ja kha ahile te, alhapeh hon chi tabang tui sa so na ho chu chametz a kimang ngai lou pi chu. Athum dan chu chametz ti chu lechem suhlum na i mana la, alhangpi a tam dan plata suhlum u chu, an chunga koi ba na. Ahilou le ta tui lum pa chu. Hichi chunga chu lechem koi ding la polythene a chun va koi u chu. Hia chu khasa sum behseh lou chu ahin la. I het ding u chu asunga lechem kitang han pe a boi u ma le lechem i khat na man kha ahile. Atha la apha jo ahi chu. Hethei vang. Alhangpi ho chu ipi hai chi tabang tuisa lum koina pa, Shabbat na tui lum i lahna pa ho chu lechem i khat toh kisukha lou, tena buina um lou chu sop thenga, not thenga, kichai ta. Tun mi leu hen, ani na jani a na doh pa chu, khat toaster pa chu, iti dan a, i khat toh kikhina um lou, iti dan a kikhi ham ti ahi chu. Ipi ta, oven pa toh. Oven chu ipi hai, pungkal khat, temperature sangpen a i koi uva, nikhat ja lou uma, i suhtheng set uva jou teng le, pungkal khat temperature sangpen a i koi uva, kichai ta chu. Le jani a question doh chu toaster pa chu ipi kikhina um lang khat langa chong chametz jana ka mana, chong chametz simna ka mana kile. Alhangpi a toaster chu lechem suhlumna ka mana i jui lou ham. Kati hile ipi kikhina um, alhangpi chu toaster toh i khat a kikhina pa chu ipi ham tia ahile. I suhsat ding ahile, akhom ama alot pa sangpen a na koi ding ahile, a temperature pa chu ipi hai libun na bol ngai chu alhangpi a. A libun hin bol na dinga chu temperature chu ijat hung ngai, 500 lang hung phah ding ahile ipi hai. A thil pa se bep ei chu. Hia chu hefsed gadol sum pa mai bep aman sanga chu goi koma kijoh a. Pesat lou teng le kinung la kit chu phapen ahi chu. Ti hi a chu ipi hai toaster pa chu hechsher kibol thei lou ahi chu. Hethei ta. Hia chu a tavniot o hi teng ahile het ding u chu tavnit pa chu tua oven a tavnit thil i khat na a plate pa ho bang chu athah choh thei ahile phapen ahi chu. Het ding u chu. Ichan chu a jani a i doh u chu na. Jani a sei pa neo khat a question pa toh na tabang in jani a sei ho. Be lam kit le repeat sei be. Question li neo chu. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה. Nidang teng le chametz toh matzah i ne uvin. הלילה הזה כולו מצה. Tujan ipi hai, matzah ngen i ne uve ti chu. Tua chu question, maror a kisei ta chu question li um ahi chu. Doh be thei um ahi chu. Ipi hai, jani a sei u chu. Ibola arba kosot kidon lou ham ti chu ibola i doh thei lou. Doh thei thei lei chu question ahi chu. Doh ding doh lei chu lou ham. Doh thei di dol ta hai banga kidong lou ahi chu. A chu khul deu ngai chu. Answer pa. Ala het ding u chu Bnei Menashe te dinga toh nan sei leu ni sei ta chu la. Arba kosot chu question hilou pi ani dinga ko. Shesh kosot. Sheva kosot chu la, arba kosot chu chidush hilou pi a. Bnei Menashe te dinga chu. Tujan ibola khon li kidon lou ham ti chu doh ngai lou pi Bnei Menashe te dinga. I chu khon li chung lang don jing sa tam jo ahi jeh a question. Ta ta. Ahinla question ko she'ela retzinit jeh a khul ngai. Het ding chu Rabban Gamliel in ipi hai. Mi khat in Pesach aman a ipi ti ai. A Pesach a chu matzah toh maror korek aneh lou ahile ipi hai. Matzah maror ahi khat lou ahile ipi hai. Pesach min kisim poi ti chu. Lechora i neh teng ule ipi i neh masat uve. Maror. Yafe. Tun ve leu hen. A seder ti di dan pa chu maror chu masa hen lang ajou le matzah kha le kilom tai chu la. Ipi jeh ne maror kine masa jou a matzah e ja. Jikiu chu hilou hila amasa pen a hahsatna um a ajou teng le huhhingna ahi chu. Ahile matzah pa chun chirut, freedom agatcha ahi chu. Marol chun genthei tah a hinkho ana man pau avetsah ahi chu. Huti le genthei tah a hinkho man pau chu kiminpha masa hen lang ajo teng le, huhhingna pa Marol, matcha pa chu kisei le kilom tah ahi chu. Iti dan a matcha masat sa jo a Marol nukhah sah ahi. Na ginchat um am? Answer. I sei thei chat u chu ipi ham tia ahile, hoilai mun a lang ham la Pesach a chu Pathen in redemption pa masat sah ahi chu. I het ding chu huhhingna pa langkhat lang eiho het thei ding, eiho pau in sei ding taleu hen. Pathen in alou bei hel a mol a mi ajep ngai lou ahi chu. Alou sem masat na, ajo le ajep pan ahi chu. Jimit mo jeh a chu alou chu umsa chu, alou chu pe huhhingna pa chu, freedom matcha pa chu umsa chu huhhingna chu. Hiche jou a chu ipi ham, mol a jep pan ahi chu. Hahsatna pa chu ape ahi chu. Ibola hahsatna pe ahi, alou aphatchom dan le freedom, kherut kiti pa chu itobang ham ti ahi ding bang tah hetna dinga chu gentheina pa thoh masat ngai chu. Hia chu het ding chu ipi ham, Pathen in thil jouse gonsa, Geula pa, huhhingna pa, freedom ding pa gonsa koi ahi chu. Ahinla, mol a nehsah phot ahi chu. Geula poimo dan le freedom poimo dan ahetdohna thei ding u ahi chu. Chukhat hia tun veleu hen. Janai sei tau chu. Matcha chu akeng jep bong in lang. Chametz ne ne tiu. Chametz chu akeng jep bong in lang matcha ne ne ti chu. Chametz chu ipi, chet mem tzadeh a, chet chu akeng na jep bol teng le, he su ahi chu, hia chu. Na, a letter pa, otiot pa na hei tu teng le matcha he ahi chu. A chu. Chet kiti pa chun, chametz chun, kiletsahna, kiloupisahna vetsah ahi chu. La matcha pa chun freedom, hia chu. Freedom dihtah chu itobang ham, mihem kineosah, yetzer hara bei hel a, yetzer hara peidoh thei a, kiletsahna le kithupisahna pa peidoh thei pa chu, freedom dihtah mu ahi chu. Chumasang chu freedom amu thei nailou ahi chu. Hia chu mi lungning in leiset alu ding ati chu. Masang i doh tauva, tha repeat kit leu hen jania. Matcha neh chu poimo tantan hia, hoi tantan hia le, thil thupi tah hia, thil pha vetsah a, chametz chun yetzer hara vetsah a, matcha chun yetzer hatov vetsah le, kum lhung kei a matcha neh apha lou. Ibola kum lhung kei a kine lou, ahi chu pi nei. Thil kiti sei tau chu, Solomon lengpan Kohelet sunga sei, abul kipatna hoi ahile, ale hoi ati jeh a chu. Eiho kum sim pa chu Torah a kum sim hung kipat teng ahile, Nisan a kipan ahi chu, hia chu. Nisan lha kum sim hung kipatna, Egypt a kona ahin lhatdoh, ahin puidoh hun chat chu abul kipatna, chua chu, matcha na neh a, na umchan pa na sem phat le kum lhung kei a thil pha na nungjui ding ati chu. Chu chu i het ding u. Tun veleu hen. Jan lha a neo khat i sei tauva. I het ding u chu chulai hi Baalei Batim ho iyun kichi thei lou ahi chu. Ahi chu iyun chi ding le yeshiva lah a toukhom a simkhom ngai chu. Hia chu iyun chi nom hon. Yalkut Yosef iyun um intin, ajole Chazon Ovadia um intin, Shulchan Aruch, Mishnah Berurah a kiphoh uva, iyun kivet diu te. Tua hi ipi ham alhangpi a. Mipi jouse lhatdohna dinga halakha agom thei pen a isei u ahi chu. Hia chu hetthem ngai, iyun a hung kihalut lou ding ahi chu. Jou teng le iyun a lut ding chu topic khat nam ni ham kilhem na ve tang le ta. Jania pat tuni chan chu iyun a halut behseh lou ding ahi chu. Hia chu agom thei pen a mi kiginna thei ding pa chu agang thei pen a ichai uva kimaginna thei ding pa lou chu ivet diu ahi chu. Tun veleu hen. Jania i sei tau chu. Ipi ham, a insung pa, a in, abona suhtheng ding. Aning akah jouse abona chametz a kona suhtheng ngai chu. Adehset a a bag ho, asakha ho hoitah a check ngai chu. Chapang ho school kaina bag ho jeng ahi chu, kum lhung kei a lechem pohna manu ahi chu hoitah a check ding vet lhah ngai chu. Jole chametz chu um kha thei chu. Hia chu insung i suhtheng ding ahile, halakha dungjuia suhtheng ding hin tin te hi, בדיקה וניקיון של מקומות שיש בהם חמץ ורק אחר כך לסדר ולנקות מלכלוך ואבק. Hia chu ipi ham, chametz umna ho jouse amasapen a suhtheng ding, vettoh chet ding chu jou teng le anen them ho. Vutvai aning kah um ho bou chu suhtheng pan ding chu. Chametz ho umna jouse chu suhtheng masat ding ajou teng le anen mun dang ho vettoh ding chu. Hia chu in jo tile in kasutheng e ta, maskop ti chu ipi ham in ba, in kot pa, tui sunkhum ngai lou pi chu. In jo le mi jo ho tui sunkhum le hen pasul chi thei chu, hia chu chi thei ngai tui sunkhum lou dei chu. Hia chu in isuhtheng teng ahile hina thei chana insunga kitho ding mitzvah hin tin, lunghang lou hela kipah tah a bol ngai chu. Kinah lou ding, lunghanna kona kiven ding, in ihe sunga. Insung mite toh kinah kibou jong bol lou hel dei chu. Simcha kipah tah a bol dei chu. Hia chu, ahoi pen chu ipi ham ti ahile, hiche in suhthengna dinga chu insung mi jousen pan alah khom in apha e ti chu. Insung mi jousen na. Tun ban ti le hen. Bedikat chametz, chametz check di dan pa. Hia chu chametz pa chu Yom Shlishi jan ti taute, Yud Dalet na ti nai jui lou ham. Erev ni le. Hiche hon nilhum a pat a isim pan u ahi chu. Hia chu ipi ham, Yom Shlishi jan ti pau chu ipi ham, 14 ni jan ti nai ta jui lou ham. Yom Shlishi ti pau chu, 14 ni jan, Leil Yud Dalet ni le, 14 ni jan, hichu nilhum a ipat u ahi chu. Nisan teng le, Tzet Kochavim chu ahsi thum hung potdoh phat na pat a chu, chametz chu check pan di ta chu. Hia chu ahsi thum chu ijat na pot nai, pung 7 minute 25 chu Israel gam a dinga. Gamdang a hon kivet tu ngai ta chu. Israel gam a chu pung 7 minute 25 cha pat a chu chametz check pan thei ta chu. Hia chu hithei ahile, hiche pung kal masanga chu 7:25 ma chu Arvit man thei chu. Ahinla, Arvit mang in lang hijongle chun, lekha sim, ahiloule, an ne ti ho, bol lou hel dei chu. Iti teng le lekha sim le an ne ho bol di ham, Bedikat chametz bol jou teng le hi dei chu. Nahet ding u chu halakha um ahi chu. Torah jil khat chun hoitah jil ahile bedikat gei diuva bolna thei jong um ahi chu, hinla eiho i u nai lut lou piu chu. Mi lham jouse ibon uva, agom thei pen a, apasut tah a, ihet theina ding uva isei u ahi chu. Hia chu, i un hen um ho sesen lekhabu nakiphoh uva, navet diu tina ahi ta chu. Tua hi, agom thei pen a mi jousen ihet thei ding uva kisei chu. Hia chu mihem khat agil akel behseh na ahile, agil akel val ahile ipi ham, yochal pri o purushat uga ketana ti chu ipi ham, thei ham ahilou ahile uga, uga chu ipi ham cake aneo khat, 56 gram vel tabang na, asang pen a gram 56 chan ham aneh ding ahi chu. Ahilou ahile, hiche masang seh chu kafe hilou ahile, shtiya kala hong adon thei chu. Ihet ding u chu, agil akel ahile, ti chu, chametz check ma agil akel ahile, chametz check masanga agil akel ahile, thei ham ahilou ahile, uga, thei ham khat aneh thei lou le, uga aneh ding ahi jongle, gram 56 chan hi dei chu maximum a. Chan chu aneh dei chu. Ahilou ahile, kafe hong adon thei, shtiya kala hong adon thei chu. מי שחייב לאכול ארוחת מלאה, עם מנה של לאק שיבדוק במקומו יעשו, aruha alhingset na an vase aneh nom ahile, ama thalenga shaliach asol ding ahi chu. Shaliach asol ding, shaliach in bedikat chametz abolpeh ding ahi chu. Hia chu dalet na ihet ding chu. Bedikat ibol teng ahile, ahina thei chana insunga minu toh chapang ho nang pan alah na phai ding ahi chu. Mipa bou ahol ding hilou. Masa kasei ta chu tun thah rapit leu hen. A result dungjuiya, ipi ham, chametz nahol ding talou a jong, lechem nalah ding, piruri lechem chametz ho, chang ha ho neo, kazait chang a lhom jo nakoi ding achun. Neo cha cha nakoi ding, mun som a nakoi ding ahi chu. Ahile, eimi hon ibol khel jing u chu kum cheng a ipi ham. Som kisel pa bou chu ihol u ahi chu. Ahile, koi in asel e, ajinu ham, khat in asel ding, ajipa hong a, a paper a kichun bou hol u ahi chu. Chu hilou pi chu. Ibol diu dan chu ipi ham, achun ho chu akoi ding, aman, mun som a. Akoina jouse record akibol ding ahi chu. Chulai almirah ni kakoi in, chaksang a thum kakoi in, bedroom a thum kakoi in. Akoina jouse record kibol ding, jih lut ding chu. Ahi chu ipi ham tile in jo le an hol teng le ahol mo louna ding chu. Ahol mo le jo boi thei chu. Hia chun hethei ta. Chametz aum louna ding, aboi louna ding a chu record kibol to chet ding chu. Chuteng teng le hiche bouseh chu ahol ding hilou, aning akah jong aphet ding, in ning in kah chametz um am ti ahol ngai chu. Ajeh hon ihol pau chu chun som bou ahi chu. Chu min hak nalai chu. Result dungjui ahi chu chun som ihol uva. Chonsa bou hol ding hilou, aning a kap pa, mackerel jong nahon thei, nahon ding um am, na check ngai chu. Ahivanga na check sa hita chu, na suhtheng sa ta jongle na check ngai chu. Na ti tai chana chu, kiven ngai chu. Hia chu ipi ti tam tile, insunga minu hilou le chate hon pan alah ding pa chu ipi jeh ham tile, chametz kihol pa chu yesodit ahina thei chana aning kap pa holdoh na thei ding ahi chu. Hia chu khan khat khat in mipa bou ngan se ahi chu, mipa bou hilou ding. Ahithei ahile, ahithei le tina ahi chu. Mipa keu hilou, aji toh, acha toh, insunga pan lah hol chu pha ahi chu. Hia chu Yom Shlishi nia check man lou ahile, ipi ti ding ta, enjoy sei bang uva. Shlishi nia check man lou le, Yom Revi'i teng le, a check kit ahi chu, a check ding na. Hethei ta vang. Lo badak ad kinisat hachag, hia chu ipi ham. Kut hung lhung ding hita, a check talou ahile ipi lo ding ta, Rav te ho kidoh ding ta chu. No, umna cheh a, shiur ngai jousen, umna cheh a, ikho a, kihila Rav um jouse, kidoh ding ta chu. Hilai um hon, in doh thei ta chu. Kho dang dang a um hon, Beit She'an kihepoi, Akko kihepoi, Maalot kihepoi, umna uva Rav te ho kidoh ngai ta chu. Hethei ta. Hichu iti teng le hai, Shabbat a kut lut ding hita check talou le tina ahi chu. Hia chu ipi ti tam ti ahile, kut sunga chun, a kut sunga chun, chametz mudoh tale, ipi lo ding ta, a check ta, biur chametz abon a sei ta, kut sunga opa mun khat a gamudoh ta chu. Khat ti khat neo khat ipi lo ding ta, Motzei Chag teng le ahal ding ati chu. Hethei ta. Motzei Chag, na sagi ni? Na sagi lo. Chag chu ipi ham, aban pa chu Chol HaMoed ta chu, Chag ban chu Chol HaMoed chu. Kutpi ni jou le, Motzei teng le ahal ding tina ahi chu. Hia chu adammo ho le dayarim ho, in a cheng ho vele hon. Chole ba Beit Cholim, mi khat adamlou, Beit Cholim a adamlou um ta hen lang hile. Pathen vang ahi bou in tin, corona natna vei khat cha umlou hile, dam theina Pathen vang ahi bou in tin. Amen. Hia chu Beit Cholim a damlou ana khat um ta hen lang hile. Akimvel a um, adammo ho panga, aron tol le le thei um ahi chu lou ham. Akicheck ding chu, barakha bei a check ding chu. Hethei ta. Ahinla, damlou hi ahivanga meushpaz ni ijat ham khat hospital a um ding hita, room atum a nei ahile, ipi ti ding ham, barakha puma ahol ding chu. A check ding na. Ner bedika, bedika bolna ding thaomei pa chu itobang jah ding ham ti chu. Sava pangai chu candle, asao pa na, chu jah ding chu. Havdalah candle ho jah lou ding chu kalu. Havdalah candle, chu avuka ahi ta, avuka chu sal tobang ahi ta, chu mei sal tobang. Chu candle, candle pa ho jah ding chu. Ner umlou ahile ipi lo ding tai. Chazon Ovadia dungjuiya, candle anei talou ahile, torch light ala a, barakha toh asei a, chidush ding tai chu, barakha toh asei a, ahol thei chu. Rav Ovadia Yosef dungjuiya. Achu tun candle anei tapoi tau ten la, torch light anei ta chu, ipi lo ding ham, barakha toh asei ding, torch light ahol ding chu. Ati tam. Hia chu ahol teng ahile, khat khat in insunga light jouse atha chu, atha candle va ahol chu, light ho tha ngailou pi chu. A light va jong le candle chu na kidet na nahol thei chu, boilou pi chu. Hethei tam. La gom lam pen a ila oi chu. Tun vele han. Hia ding chu, ofen habedika, bedika bol ding dan pa chu vele han tun. Bedika nabol masanga, ipi bol ding ham, Baruch ata Hashem Elokeinu melech haolam, ipi ti ham, asher kideshanu bemitzvotav vetzivanu al biur chametz. Ajo teng le amen ti ding u, a insung mite hon. Vekol echad lemakom shetzarich livdok, chuteng le aholna ding mun chu che ding u, ahol ding ahi chu. Hia chu, chih thei ngai chu, i hol chai tokah sea, pao talou ding chu. Thip chana hol ding, ahinla, chametz hol toh kisai lang thil ahi ahile chun chu pao thei chu. Ahinla, ahina thei chana chong chu pao lou a pha pen e. Ahina thei chana i kam kihup ding, hoitah hol ding, i hol chai tokah a pao talou ding chu. Hia chu ipi bol ding hi, ahina thei chana ta pele phone ho bang chu. Ahung kina le mihing lhoh suhmot nei chu. Chomkhat kah mi suboi thei a chu phone ho bona close bol ding, tha soh kei ding. Injo le min in phone thei mai o si ringtone a hung kol a bona tha soh kei ding. Thip chana hol ding chu. Hia chu iti hol ding ham ti chu. Chametz umna mun ho hoitah vet ding ti chu. Example a, injo sei bang a chu ipi ham. A lekha bou hol lou ding. A kichun pa bou, chametz chun 10 kichun pa bou hol lou ding. A hol ding chu ipi ham, bag ho. Neh thei kikoina bag ho, hol ding. Hia chu chila chu chametz kikoina mun ahi a chu check ding. Fridge, mekerer jong hoitah a check ding. Hia thei ta. Mekerer ka check chai ta bona chametz jouse ka ladoh talou, na tha check kit ngai chu. Candle puma. Mekerer na hon ding na check ding chu. A makpi lang jeng jong, makpi ti chu ipi ham, ice umna lang pa jong na, hoitah check ding chu. Ajo teng le, aron, aronot ho, aronot sipita, almirah ho na. Mekhonit, car nei va le ho la a, cha to cheng la a car nei khat cha jong hi va, Baruch Hashem, natoh kihol be lou hiu. Car nei ho na car sung ho hoitah check ding ahi chu. Ahinla chametz koi louna mun mong mong ho chu hile check angai poi ti chu. Chu het thei ding chu chun 10 pa bou check lou ding, mekerer check ding, aronot ho, neh thei ta. Chaksanga aron ho, almirah ho hoitah check ding, bag ho hoitah check ding, chapang ho bag hoitah tha vet kit ding, hoitah check ding. Ajo teng le ipi bol ding ham. Beit Knesset a check ding a chipa chu i hol in nei nu i ha Beit Knesset a check ding chu khat nin, saliak a khat angan sia hi kichai ta chu. Chilang pa ha sei da tu ni ho lang sukha ha na. Mipi a di a. Beit Knesset lang pa chu sama song kihol in tin, barakha khat sei a la ngan si theu ta chu. Ani a. Hichun chilang pa chu koi doh te di lou hen. Ahi thei le misradim hong office hong te ho ding angai lou pi chu. Office nei lou. Beit Knesset chu nei na, chu office nei lou. Ngai lou pi chu. 10 minutes. 10 minutes chi ta na. Baki. Jo le kichai ta na. To, i khat chu la, Sarah phone chu la. Chi na. Tun ve leu hen. Ipi ti tai. Chederim Gentile ho koma kijo i khat na koina lah hong chu na vet ngai chu, na check ngai chu. Hia chu ahina thei chana, Bedikat Chametz masanga ahina thei chana, Gentile ho koma jo ding. Ahinla chipa chu eiho kin talou pi chu, enjoy sei bang uva. Tu chung na ji ang koima cha vahdoh thei talou chu la ha. Na koima vahdoh thei talou chu phone number ipi chu phone number kipe ta Gideon le Azriel na. Amani phone number ki phone uvin tin khosunga hon na. Mun danga hon ang kijo nom le phone uvin tin. Aji du thona hile chisi chi choi va. Mo chu da ti na Rabbanut i khat na ipi du le kichai ta chu. A lekha kila ta chu. Nga chu boina umlou pi chilang pa chu koi doh jeng kom ta. Hia chu enjoy sei bang uva chu 10 Chatikot koi doh uma, chun 10. A hol um ahi chu. Hia chu ichi aneo jouse chu chun tupsat ding jo le pirurim pa pot louna dinga. Nylon a hoitah chun dei le ekhat pa mi paper ho a hoitah chun tupsel ding a hel a len ja louna dinga na. Chuteng le koi tupchet ding. Chapang ho mu louna ding, chapang ho khoi kha louna dinga, koi doh ding chu. I mu jouse chametz ho jouse chu. To, ichan chu la phat leu hen na. Aban pan jo le jom kit leu hen. Chai lo. To, אחרי הבדיקה ti le jom leu hen. Jo le, ka phone ka khoi thei lou tang, ka bui bui jeng e, a jo jani a pan. Phone, tun ti leu hen. בדיקה kichai teng le בסיום הבדיקה ipi ham, a chametz pa chun jo asei bang uva, akithe ja louna dinga polythene a hoitah a chun tup jeh a, akhi tup chet ding koidoh ding chu. Chuteng le, כל חמירה וחימויה דאיתה ברשותי ti chu Aramaic pao ahi chu. Nahet diu chu apao pa het ngai chu. Ei pao a, Ivrit bou. Aramaic pao helou hon Ivrit na avel a sei kit ding chu. Achu eiho pao a kan sei ding chu. Eiho Thadou Kuki pao in sei leu hen. כל חמירה וחימויה ti chu ipi ham. דאיתה ברשותי ודלא חזיתי ודלא ביארתי. יהיה בטל כהבראה דארעא ti chu. Ipi sei nam ti le. Ka hung sunga um chol hihen lang apom thei hijongle, keima hung sunga um hihen lang, kamu hihen lang, דלא חזיתי chu kamu lou hihen lang, ne thei ta. Ahol a mu talou chu דלא חזיתי kamu lou hihen lang, ka hung sunga um, chol ka hung sunga um jouse, kamu lou hihen lang, ודלא ביארתי lou le, kasuhbei lou pa jouse chu, ביאור kabol lou jouse chu ipi ham. Leivui tabang hita hen e ti chu. יהיה בטל כהבראה דארעא chu het ngai chu. Ka hung sunga כל חמירה וחימויה, ka ang sunga um, ka hung sunga um, keima רשות sunga um. Ipi ham, chametz ho jouse chu, kamu lou hihen lang, kasuhbei lou hita hen lang hijongle. Hiche ho jouse chu abonin, leivui bangin, bei ta hen e ti chu, בטל hita hen ti chu. Chu het ngai chu. Hia chu, a in dalha dingin יום שלישי na in dalha ding khat chun jana, ולא יכול לשרוף את החמץ ביום רביעי בבוקר, יום רביעי jingkah nia, chametz pa chu ahal thei lou ding ahile, hichu pe jana hol ta chu jingkah hal thei lou ding, example a ningkum a mi chivao ma, kira arba langa lhai ding, fo aning kah hung ve chu, kache ta ipi kalo di ta ti chu, ipi kilo ta di. Hia chu het ding a chu, khula potdoh ding hihen lang, in a um lou ding. ביאור abol a hoi, בדיקת חמץ abol a hoitah a check jou teng le, jingkah hal man lou ding ahi a, aboi ding ahile, ajan veve hal ding chu. Hethei vang. ישרוף אותו מיד אחרי הבדיקה, hethei ta. אז ואחר כך יאמר את נוסח הביטול של הבוקר, achu jingkah a, a נוסח ביטול kibolna pa chu toh, asei tha ding chu. Ihet ding u chu, tua isei pau chu, ihet theina ding u chu, hin thai pi ning katin la. Jana hol ta chu, שלישי ni jana. Jingkah a, ahal ha ding chu. Hilou ham, achung tu, ma, jingkah ahal ding chu. Tua jeh a chu ahol ta chu, banga, jingkah a in a um lou ding boi ta chu. Jingkah ahal man thei lou ding dinmun um ahile. Jana ahol jou jou hiche jan veve a chu, ajan veve a chu, ahal ha ding, ביטול na pang chu, a נוסח pang sei pe pe ding ta chu. Tun hile, injai sei bang uva, agom thei pen a isei uve, achu alhinglel jong nasah mai thei uve chu ahinla. Mi jouse a ding ahi chu. Jole matcha sem dan neo khat sei tiuvin, isopi te Manipur langa hung ho dinga. Ahi chu Manipur a matcha ho matcha hilou pi chu. Jole, ihilchen piu ngai ji lou. Matcha ne ne jeng ding banga, jole sei ne tha ne nga gom lam nga nai sei ding chu. Tun ve leu hen. Hichan chu asuhlhahna pa hita chu. ביאור bol chan pa. יום רביעי י"ד ניסן pa chu ve leu hen. ערב פסח ni a ipi ham, מצה רגילה neh ding chu. שמורה hilou ding מצה רגילה pa na. Tun ve leu hen, מותר לאכול מצה אסירה מבושלת או מתוגדת עד שעה 3:50 ti chu. Ipi sei nam tia ahile, מצה אסירה hilou le, ipi ham, מצה רגילה pa chu neh ding a, אסור לאכול בערב פסח מצה רגילה pa na neh lou ding ahinla, מצה אסירה pa na neh thei chu. Chu ahilou le, akikeng hilou a, מצה hi banga thao akikeng ho toh na neh thei ti chu. Pung ijat chan ham, pung 3 minute 50 chan. Ahinla ihet ding u chu, khat khat in מצה אסירה pa chu aneh lou piu chu. Ipi bol in ahi, Pesach teng le מצה atam pa hi ding bong ta neh na thei ding hi ahi chu, ahi chu. Ei a kingam ta chu, aneh nom ahile, ho lou hi chu, ahi chu. Ipi jeh a sei he, chu, pung 100 na pat na akhilat chametz pa phal talou he. Sof zman akhilat pa jani a sei tau chu. Israel gam a dinga pung 10 minute 6 ahi chu. Asterisk hon pung 9 minute 50 pat na chametz aneh talou ahi chu. Changlhah mong mong neh talou ahi chu. Hijeh chun ipi ham. Matcha ipi neh ve. Matcha asira, ahilou le, mevushelet neh u chu. Neh thei ta. Chametz neh thei talou chu matcha mevushelet, matcha asira pa neh u ahi chu. Ahilou le, matcha hi athao a kan uva neh thei ta. Ragil pa neh lou ding ahi chu. Tun ve leu hen. Chametz pa chu achaina chan a aneh jou teng le ti he achaina pa chu pung 10 minute 6 ti ahi chu hilou ham. Chametz neh chaina pa. Ichan chu chu. Tzarik letateh et makom haochel mipirurai chametz ahi chu a in jouse hoitah a thih theng ngai chu. Bnei Menashe te Baruch Hashem. Changlhah dum hi a hilou ham. Lechem dum hi a i vang u pha ahi chu. Hilou. Adu ho dinga chu ahile, aneh uva ahile, aneh jou jou le, a table hoitah a thih seng sat ding, a in jouse abon a hoitah a thih ding. Ahi chu in jou le, ahel leng lha thei chu. Tua kon a kivetna ding ahi chu. Hia chu ipi ham tia le, hiche Erev Chag ni teng le chun alang peh kon i bol ding ahi mi la, Trumat Dam, thisan donate bol ti ho, Bedikat Dam ti ho bol talou ding chu. Ahilou le thisan lahdoh na ding ho tabang hile. Ahi chu, Bechol mikre shel safek yesh lish'ol lerav, la safek khat nei ahile Rav te doh ding chu. Thil poimo hi a sakana hi a poimo tan tan hile Rav ho kidoh pha ahi chu. Hia chu Hagala pa chu iti chan bol ding ham. Hagala chu iti chan bol ding ham ti hile. Sof zman akhilat pa chametz chan. Sof ipi ham tzarik lehagil kelim ad sof zman isur akhilat chametz chu. Chametz na neh ding asur ahi chan chu Hagalat kelim pa na bol thei tina ahi chu. Hia chu Hagalat kelim pa na bol ding teng le jani a sei he mi lu ma. Apumpi in phung lut jou hi lou chun, akeh khat na phung lut na jou teng le na le hei, akeh khat na phung nung le thei chu. Tu chunga, nidang a chu Beit Knesset mun ijat ham khat na bol uva, thum dan chu, eihon jong Beit Knesset na i bol thei uve chu. Ahivang a potdoh mipi kikhop phal talou chu lou ham. Bel le ni nei uva, i bol thei uve chu, gas i nei uva, ahinla, i bol thei talou chu. Ipi jeh a mipi kikhop phal talou ahi ta, hia chu ipi bol ding ham. In a gas kituna, bel lentah khat suna, achunga, anot theng sat ding chu. Aneh ni mang lou ding, anot theng sat ding, adim chan a tui koi ding, ahung so teng le Surf to sabon lha ding, chujou teng le chun bel neo sisi, cha khe, thih khe, fork, teu si le lutna, dei lutna kichai ta chu. Abon in kat hi jong le, akeh khat na het lutna jou le, lang khat na het le, he, akeh khat na het jong le, thei chu. Hitia chu eima in chia Hagalat kelim pa kibol a phai. Tun ve leu hen. Ta'anit Bechorot um a, chilai pa hi kum cheng le boi boi jeng ahi chu. Ipi jeh a boi ham tia hile, i het ding u chu. Eiho giur bol ihiu ahi chu. Giur bol ihi jeh uva chu, taolai man teng le, jingkah cheng le, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov ti chu lou ham. Abraham Pathen, Yitzchak Pathen, iti giur bol khat in, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Eloheinu, Elohei Avoteinu, ka pu ka pa teu Pathen iti thei u. Eiho pu le pa i ong lang khat langa chu. Iti thei lou chu, giur bol dinga. Nang, giur bol khat dinga hithei lou chu. Israel te bou in ka pu ka pa te ti thei chu. A giur bol khat a dinga hilou chu. Ahivanga giur kibol khat in jong ka pu ka pa te Pathen, ka pu Abraham Pathen, Yitzchak Pathen, Jacob Pathen tia sei thei banga chu. Giur kibol khat jong chun. Erev Pesach ni le giur kibol mi upa khat chu an bol ngai ding ham ti chu. Angai e ti um ahi chu. Khat na khat. Khat na khat in angai poi ti chu. Angol ngai poi ti chu. Ahi chu ipi jeh a, Egypt gam a pat a lhatdoh a hung chu Israel chate a ding ahi bou chu. Giur kibol ho a ding hilou ahi chu. Mahloket pa ning in koidoh hitiuvin. Ol tah an thah sei tiuvin, mahloket pa ning a koidoh ti ding leu hen. I het ding u chu ipi ham tile. A mahloket le vikukim pa ning in koidoh ti ding ta. A thil pa chu ve ta ding leu hen. Iti sei diu ham, Example khat na, giur kibol khat hi a, Taanit Bechorot ni a angol ding, angol lou ding pa chu het ngai ta chu. Langkhat langa angol na thei lampi um ahi chu, ipi jeh inem. Kapu kapa teu Pathen ati banga chu angol na thei lampi um ahi chu. Ahinla langkhat langa chu Israel chate a di ahi chu. Chapa peng masa jouse Israel chate naobu hin tung keh masa ti ama hi am hilou ahi chu. Achu ngai ham ngai lam te chu, achu. Ahina thei chan a, tua hi boi ta chu nahet ding u. Hichu corona natna jeh a koima cha vahdoh thei talou ahi chu. Achu ipi ham, siyum masechet um hen lang hijongle, nidang a chu siyum masechet anei uva ahile, mi upa sese kache uva, ana kaneh thei u ahi chu. Tukum a siyum masechet bol ding kikhat dei ta chu. Bol jongle group a um thei talou. Kipunkhom thei talou ahi chu. Hitia chu ipi bol eiho dinga chu. Giur kibol ihi jeh uva chu langkhat langa Bnei Menashe chu ihi pouve kiti lou ihi nau chu. Ihet ding jong le Gentile 100% kikoi kha het. Chulou, Bnei Menashe chu na status pau Gentile toh thakhat ahi ta, achu giur bol u ngai chu. Status pau Gentile toh boi ta giur bol u ahi ta, achu phei. Apumpi a en pa chu chomna bol ngai talou, kichu mi upa dinga. Eiho, Bnei Menashe te apeng, ipi te mi upa ho dinga, na, giur kibol ho dinga. Thei ham khat aneh thei chu. Ya, hitia chu Hilkhot Girut na toh kimu ahi chu. Chu thei ham khat aneh a, en lom lom chu pura ganeh lou dingin thei ham khat, ahilou, shtiya kala ham khat adon ding jong kichai. Nangol nom le nangol thei chu. Nathei ta, ahivanga chu nangol nom le nei le thei ham khat naneh thei chu. Eiho, idin pau chulai ta pa le ta chu, kilhat doh dei chu. Ichin a pi ong shtiya kala toh, shtiya ragil chu. Neh chu neh tho tho ya. Ragil chu naneh teng le navahna ding mong mong a naneh ta chu, thei chu ahile chu mai ta chu. Nathei ta. Nathei neh pa chu chom hi ahi chu. Thei toh tui ham, ipi ham khat nadon pa chu. Fanta ham kahepoi, ipi ham khat nadon chu. Boi lou ahi chu. Langkhat langa. La. En ragil a neh chu lechem, kazait ham, kapicha ham ta va ta naneh ding pa chu. Chu boi ta chu. Nathei ta. Hia chu ihet ding u chu ipi bol ham tile, chom a kona patur hina dinga chu ipi ti tauve. Siyum masechet umna muna gache ding, aga ngai ding, aneh ding, aga mo toto aneh thei lou chu. A siyum pa hoitah a ngai ding ajo teng le bou aneh ding ahi chu. Ngai lou hela aga mo toto a vah le le ajo le neh chu hithei lou chu. Hoitah a ngai ding, jo teng le bou aneh ding ahi chu. Atukum hithei talou ahi chu. Hia chu eiho dinga chu ipi ham thei ham khat toh, thei tui ham khat adon a hengle ta chu ahivanga bu en chu avah tah a neh lou ding ahi chu. Apple ham khat, tapuak ham khat toh, thei tui ham khat adon a hile. Hita chu Hilkhot Girut na kijih dei chu. Khote le mi khat chun chom bol nu a bol gu ta na. Yom Shalem le la ki khat di ba. Yom Shalem di chu la, Yom Shalem di chu jingkah pat nilhah chan tina ahi chu. Jingkah pat nilhah chan ja, hiche kikah pa chu ipi ti ve, 12 hour tina ahi chu lou ham. 12 hour ahivanga hiche kikah chu eiho ding chu Israeli ho lah a mi upa ho chun angol diu ahi chu, ahivanga eiho chu ihi ahile ipi ham. Thei ham khat toh, vata kaneh ding hilou. Dei umlou jeh a chu thei ham khat toh, thei tui ham khat don ding jeh chai ta chu. Yom Tov ni phat le, ani la Yom Tov a chu, ani keh khat hi di bou yo. Ani keh khat chu, sun 12 kichai ding ti ham, lou pi chu. Nilhum chan ding chu. Ani chu, ni la chu, Yom Tov phat. Yom Tov hita, Yom Tov ni le tui tah le neh jo ding chu. Sun a neh le na va. Na neh tui talou ding. Tun, sam vo, khamul vo, kiti ho abona, Kut jana, Pesach jana, likvod Hachag abol ding chu. Hia chu ipi ti tai, Jews khat, samtan khat, samvo khat um ahile, 12 minute 42 chan hithei chu, chatzot hayom chan, tukum a dinga, 12 minute 42 chan, Jews khat, barber khat koma kitan thei chu. Hiche 12 minute 42 chu aval teng ahile, ama le ama kitan ding. Yo, lang boi lou pi chu la ti, ma khuna tisporet lou ma, 3 millimeter ai ko ai vo tol le kichai jeng ai chu boi lou pi lou. Ajo te le, ahilou ai jong le, ipi ti ai. Gentile khat a ka kitansah thei chu. Chuchu hi ahile Manipur a um ho dinga boi nailou chu. 12 pung 12 minute a thum dan chu 40 le min kichai ta tau te Israel timing a. Hiche jou a pat na chu ama le ama kitan ding hilou ahile Goy khat a kitansah ding te chu. Manipur a chu Kumari ngan hi ahi lou. Kol ngan hi ahi chu. Ya chu boi lou pi chu. Ahi na thei chena, he ding chu, Chatzot Hayom a pat na ipi ti tai, na toh talou dei chu. Chatzot Hayom chu tai sei pa chu, 12:42 chu Chatzot Hayom chu, chea pat na chu samtan ho bol, Yehudi khat ka kitansah talou. Dina tanu ma nang na kitan dei chu, ilou ham. Ahinla he ding chu pe, hiche pung pa chu 12:42 hung lhin a pat chu natoh ho phal talou chu. Ahinla von a e, a ke, a tal ho chu ahile khui thei chu. Natoh ho bol talou dei chu. Ahilou le istri ta ti ho bol thei nalai chu. Keng chu su, ipi ham, po val dina chu, hi thei chu. I het ding u chu ipi ham ti ahile, ibola tua hi, Kalalim ijat ham khat hung lut diu, i chai vah diu ta. I het ding u chu, thil poimo tah khat ahi chu. I het ding khat chu, Chametz a gangthei pen a kijoh doh ding, eiti a chu tuni kipe ahi chu, number ho. A chu, a kijoh doh, a joh man talou a Pesach in a lhun den ahile Pesach jou teng le hiche tabang Chametz chu, hana a nei thei talou, chu pei doh kei chu. Chu masa chu kijoh doh ding jou teng le, Pesach ni sik jou teng le, Arav pan, Goy khat, Goy ho a kon a nung la doh teng le, jah thei ta chu, hon doh a, jah thei kit ta. He thei ta. Hitia chu ahina thei chana, gelkhoh ding, shiur ngai jousen, Be'ezrat Hashem, siyata dishmaya, hoitah a kigelkhoh a, ahina thei chana, Chametz pa gangthei pen a kijoh doh ding chu. Kikoi tup ding, kichun tup ding, Chametz umna ding, jania sei tauva, almirah box khat na, koilutna, Chametz tah khum ding, chun tup ngai chu. Chan chu lai tiuvin, ajou le aban pa ipi ham. Jania sei pau chu, avelin, themcha khat repeat ha, a timing pa chu. Chametz chu pung kal jat chan neh thei ham tile pung 10 minute 6 chan hi ahi chu. A strict hon pung 9 minute 50 pat a neh talou chu Chametz. Ajou teng le, jingkah nilhah a Chametz nahol pa chu nakoi tup ma jingkah nahal ding chu na. Hiche kihal ding pa chu jania pung ijat a pat a hal thei ham tile pung 11 minute 23 chu la sei ta chu. Israel timing a. A strict hon pung 11 a pat a hal pan u ta chu. 11 a hal pan hilou, 11 a kichaina, a strict ho dinga. Khat khat a dinga chu 11 minute 23 chan hal thei nalai chu. 11:23 a vale boi ta chu. Ya chu, he chu khat khat teng le, ne ding chu ipi ham tile. Suna veng sunga mi jousen Chametz an choi ding, an choi ding, an choi ding. Vum se nei chu, a hal teng vale, a khu tung jeng ei chu ham. A khu ta leng ja jeng ei chu, a khu leng jouse in hing in kom ho. In sunga lut kinahna, kibouna, thil tamtah potdoh thei chu. Adeh sena Erev Pesach ni le, lunghan lungchom pa umlou ding kiven ngai chu. Ya chu, Chokmah ja ding. Khati khat neo khat lah ding. Kerosene sun khum ding, hal ding, hal vam soh ding. Chai ta chu. Adang si chu economic a ham, surf hoitah na dia, surf ham khat hoitah na sun khum ding. Ahivang a, abon a, a chet ngai chu abon a. Neocha nei khat sah lou ding chu. Ipi jeh ham tile chu machloket um ahi chu. Rambam to Ravad dungjui a. Pura go vam hel ding, meihol banga go vam ding chu. Ana khat khat in ipi sei tua isei banga chu neft chu kerosene ham petrol ham hoitah sun khum a, akhilat kelev uicha neh theilou a soh teng ahile aboina um he ding jeh a. Rambam to Ravad dungjui a go vam kei ngai jeh a chu. Ihet ding u chu khat na go vam ta ni adang si chu. Na sun khum ipi bol a go vam tete ngai ati hi. Hichu neft ham khat chu sun khum jongle amang aning lang khat neh thei khat ana um thei hi te chu. Iti a chu hoitah a, chun tup sena hoitah a bon a sun khum a, ajou le peidoh ding chu. Khat ham khat chu hal ding ahi chu, na tam hal a nahi le, khui jeng ding chu, mi toh kinah kibou tam umsah lou ding chu. Tulai tah, tuna chu corona na len toh ahile, mi toh kinah kibou a kon a na kikhin ngam le neo khat hal ding. Adang si ipi ham, economic a hoitah sun khum a peidoh ding chu. Aban pa hi ipi ham ti ahile, I het ding u chu, jo la, a fiat ma chot pa jing le sei ti vin na. Ai na neo khat hak dama kan sei dei chu tunia ngai ho na di sana Israel a um ho dinga chu Shufersal lai ti va dukan a chametz ka tin matzah ka kichoh thei oi chu. Avoda Yad iti jong le Avoda Yad um a. Matzah shmura te le matzah shmura um a. Ila matzah asira te le matzah asira um jing le cho chu khat khat in pratim in hili ti vin. Matzah ragila te le um a. Abon a na dei jouse chu na ka kichoh a na koi thei chu. Ahin la ajan masa teng le matzah shmura pa neh tete ngai chu. Matzah shmura kiti chu, akitu a pat na, tui toh kisuhkhah louna dinga kiveng ahi chu. Ahinla khun a hoilai kila, eiho ahi thei chu matzah shmura ahi chu, eiho, additional Sderot a cheng ho chu, Rav pan, Rav Menachem Gamliel in. Kollel mun a sem dei chu, matzah shmura kichoh a pat na, hoitah kiveng ahi ta chu. Chule i ka kichoh thei chu, kg a 60 diam, 70 diam, kihe talou ahi chu. Hichu ajan masa pa neh tete dei chu. Adang a chu ahile matzah dang dang ho ragil ho neh thei ta chu, neh thei ta. Hichu hin tin ahinla eiho dinga boi lou pi chu. Eiho nang isem nom uva le in a hung kisem thei chu. Lai sopi te ho Manipur a um ho jania ipi hai kisan man sanga chimuki mala uva ipi hai grape go pa tui toh ahel uva. Hiche chu mahadrin min mahadrin atheng pen ahi ta chu, Hagefen seina dinga. Jana. Arba kosot na dinga na. Ahile, langkhat langa ihet ding u chu ipi ham tia ahile. Ihet ding u chu langkhat langa, matzah hi ti ngai le, hoilai kila diu ta. Isopi ho, Manipur langa um hon. Lana di neilou ahi chu. Ihet ding u chu in langa ikan dan pau chu. Khangbel ilah uva. Tui isun uva, tui isun uva tin. Mayim Shelanu ngai in tin, Mayim Shelanu chu tui samputna mun a kona tui galah ding, gathal ding, jan khat aum ngai chu. Jan a khovah ti chi tui pat chu, matzah semna man dei chu. Hichu hin tin tui lum ja lou di, ipi jeh a tui lum ija ahile, agom lam tah gang ijeh chu jing le hoitah isei dei chu, tuni a gangthei pen a kan sei chu. Akimagin nom ho dinga. Tui lum aja ahile, tui lum toh, bachek pak suh toh le, chametz suh uva ahi chu, hia chu tui dap ngai chu, hia chu ipi hai, Mayim Shelanu tui gakithal doh ding, nisan akhoh louna mun ding mun khat a koi ding, jan khat, hiche tui pa chu ja dei chu. Ajole matzah isemna ding mun toh, bachek imehna mun pa, ameikong toh, amoida imehna mun chu akigamlhat ngai chu. Akinai ahile, chametz suh uva ahi chu. 18 minutes e ti bang uva, 10 minutes kah suh thei chu. Hia chu ipi hai, example ahi chu. Akigamlhat ngai chu. Matzah tah, akikanna mun toh, ipi hai, amehna mun pa chu akikhin gamlhat ngai chu. Atui jong, Mayim Shelanu pa chu ja ding tui dap ahi ngai chu. Hakhana bol di dan tun, eiho langa dinga, Eretz Israel a um ho dinga, poimo behseh hi a, isei bang uva kichoh thei uva. Boi lou hi la, hinla. Manipur a um ho dingin sei leu hen. Ipi bol uvem, moida la uva, tui sun khum uva meh tau chu. 18 minutes a sun a pat a meh tau chu gangchal a na. An meh chai teng ule, ala doh uva, atah tau chu. Nge te ta. An tau khu, abachek pa khu phe, atahna mun ti ta, ipi ti ta, apuri tahna pa ti tau te. Ajil le pa ta, khat pa ta, atah teng ule. Man ahi chu. Aman teng ahile, aman pa ikhat lou dinga ipi ja ve. Moida thei kit ve chu. Bol lou dei chu. Ipi jeh a, alui pa toh, moida lui pa toh, chia bachek pa chu, athah pa toh suhto teng ahile, jole chametz si kha thei chu. Hia chu, ja talou dei chu. Dal bang sita pa chu bol talou dei chu. Ajo teng le pon khat kila sunga pon ijat ham khat kiheng a, Manipur a um hon hoitah in het ding chu ibol dan u kan sei chu. Ihet sao ahi jeh a. Pon ijat hoi kila, pon khat a kichun a kikan a, tah le a heo, tah keng a kichoi a. Kitang ahi chu tia. Poh lou hel ding kiti chu. Ihet ding u chu ipi ham tia ahile. Chametz kiti chu pom lou ding, poh lou ding ti ahi chu. Ipi ham tia ahile, apoh lou ding ti pa chu ikhel ahi chu. Apoh louna teitei dinga, hana mana moi chu. Hiti ta. Atha jong asen u, atha jong bei che, kana lou ahi chu. Khat asem kah uva khu matzah hi ding dol ta hoitah kisem man thei chu. Hia chu, iti bol ding ham. Tui toh moida na hel tau chu. Thao pa chu i ahile, khames toh kisukha lou. Lhang pe i het ding u chu, Manipur lang chu i het ding u chu, eiho Israel a di ta chi context toh Manipur a di ho ahi chu. Manipur a chu, iti hen lang hi jong le, hoilai a chu, kosher le Pesach kihol ding u, aum lou pi a, amun in adai lou ahi chu. Ahinla, a symbol pa chu i tho ahi chu. Agam i lhut ding le, a halakha pa i manchah louna ding. I jo tho thei chan bol ding, Pathen in cha chu barakha eipeh ding, agam i lhut ding ahi chu. I jo thei lou chu ipi kilo ta ding. Agam in adai lou chu. Agam toh kisai lou, thei lou tina ahi chu. Iti a chu, i jo kham chan bol kigot ding, iti bol ding ham. Moida toh tui hel ding, thao neo khat lah ding, mustard oil ham kahe poi, alhang pe chu shemen zait, sil nga jao. Ram bang shemen zait ham khat toh sun tha. Ye thei na, shemen zait toh, moida toh ipi ta ve, tui toh ahel ding, ameh ding. Ibola shemen pa chu, thao pa chu, tam lou ding thao chu, tham khat ala, alhah ding chu. Atam lhah val ahile, boi kit ding chu a chu. Thao jing le hoi tan sei na tin, thao neo khat alhah pa chun, abeh dan louna ding ahi chu. Hethei ta. Ameh ding, mi thum mi li kitho ngai khat in ameh jing ngai chu khuna. Ajo tah a khat in alah ding, atah ding, atah jou le, makhva na koi ding. Tun, oven pa chu ta chu aboi pa. Oven chu pasut ta, makhva ding mo chu va chu. I sup ti ho het thei ding in. Ai de chu asi, chi lai makhva chu na do. Thao kanna pa chu. Thao kanna bel chu. Ani nin asin to chu ning le chu. To. To. So theu ta chu tun. Eiho a di hi, a khul nga ho di hi, ei chu. Example chi a thu di tau te na. Wa ho, ho. A thu di tau te. Jing le matcha sim le matcha i tha pat di hon tin ha khana i lel seder nia di toh kigon di chi. A thu di tau te. In langa gas nei jou behseh ang um jou nai lou ei chu. Let us example a ti thu la, a noiya meihol ham, mei ham, thing ham khat ati ta chu, gas ham khat ati ta chu. Ahi thei le ta makhva ta koi ta chu, example a khangbel. Khangbel chu a len a hi jong le hoi che chu. A len hi ding, a sim thei ding, thih peh khat toh a kisim thei uva le phai chu. Ta matcha pa chu ka he ta chu, ka tah ta chu. Ka tah jou teng le tui toh ipi ti vei, moida toh ipi ti vei, shemen thao neo khat toh hel ding. Tah jou jou le, la ding, makhva chunga koi ding, sin khum ding ahi chu. Nom ho bol ta lou ding chu. Tha ane ahi chu, tha ane lou ahi chu. A sim di dan pa chu a gom thei pen chu ipi ham tia le in langa ata sim dan pau chu. Chol jao lou hi la. 18 minutes sung sia chu chol jao thei a chu. Na tah jou jou a pat a chu. Ata tabang chan a khu na sim di hi jeng ahi chu. Na koi lut ding, na sim khum ding. A min tam na le hei kit ding, jeu, da la doh ding, ata, ata khu hi jeng ahi chu. In langa. Manipur langa hon het ding chu. Ata tabang chan khu hi ding ahi chu. A nem dan jong ahi khat jong ahin la, a pomna thei ding ho chu kilhah ta lou chu semarim ho lo ham. A pomna thei ding ho, tui bou toh, thao tham khat toh ipi ti vei, moida pa bou ding. Minute 18 kah ta chu na bol ding, ata sim a na sim ding, jeu, sa jong le khoh ta lou, ha nam ding, ima ding ngai ta lou. Ju matcha hoi pen ta. Ete ta. Ju Pathen vai bou vin tin, jing lang le neo khat, Pesach a kigon ding dan toh halakha i sei vat u ma hi le neo khat sei ve tiuvin. Pesach hi ding bang uva i man uva, kasher le Pesach, Pesach theng san a i man theina ding hi langa ho jong in, man Israel a jong in tin, Manipur a ho jong, Pesach ahi ding bou, dol ta i man uva, i jo kham kha i man uva, Manipur langa hon kum kit teng le, Leshana Haba Jerusalem tia gam a hung lhun ngai mu uva ne Pathen vang hin bou hen lang. Amen. Eiho jong chi langa Leshana Haba Jerusalem ha binuya ti theina ding Pathen vang hi bou ta. Amen.